Selamat sore, teman-teman semua, pagi, siang, dan malam. Benar. Di mana pun kalian menonton video ini, kembali lagi di Tukar Cerita Kota bersama beta John Laratmase. Beta Eko Saputra Bosratu. Beta Andre Fakobon. Dalam tukar carita yang luar biasa ini, katong hari ini akan membahas tentang pasangan toksik. Toksik. Ya. Pasangan yang tidak mendukung pasangannya. Dan tidak mensupport. Tidak mensupport. Ini dalam konteks pacaran sebenarnya. Pacaran. Iya, pacaran. Karena tentunya akhir-akhir ini katong punya banyak sekali permasalahan, ya. Ya, benar sekali. Salah satunya adalah banyak katong punya teman-teman yang dong punya bakat. Luar biasa. Dong punya cita-cita. Iya. Tapi terhalang. Hanya karena? Hanya karena dong pacar seng mau dong melakukan hal itu. Dong pacar balarang. Iya, dong takut kehilangan. Lalu bilang kata, cemburu. Betul sekali. Betul aja. Aduh. Abang pernah pung tamang kayak begitu, Abang? Yang ada kayak gitu? Pernah lah. Bahkan mungkin katong secara seng sadar katong pernah alami. Iya juga. Toh? Beta rasa betul. Ada kaya mungkin saat katong berhubungan deng klien, katong mo biking konten lalu deng lawan jenis, lalu mulai dong pikir macam-macam, kan mungkin saja. Apalagi kaya di katong circle yang kreatif ini kan melibatkan banyak orang. Banyak orang, betul sekali. Yang su pasti lawan jenis, lalu dong su mulai berpikir macam-macam. Tapi itu kembali dari katong, katong harus bisa buktikan ke dia, toh? Benar. Bahwa memang seng seperti apa yang dia tuduhkan. Tapi juga kembali ke pasangan. Pasangan tuh bukannya harus dukung tuh. Harus dukung. Harus, harus. Menurut kamu dong gimana? Harus, harus. Kalau si Eko? Ya, pasangan tuh harus dukung. Memang betul ada yang bilang bahwa makin sayang itu makin posesif. Iya. Iya. Tetapi bukan posesif dalam arti seng melarang semua. Iyalah. Terutama yang paling fatal ya adalah melarang dia untuk berkembang. Nah. Iya. Untuk maju dengan dia punya karir misalnya. Misalnya Kak John stand up, terus pacar larang, "John, se stop, stop stand up." Karena cewek-cewek tuh banyak yang, "Kaka John, Kaka John." Suka. Beta seng mau, beta seng mau lia se dikerumuni oleh cewek-cewek. Iyo, beta seng mau ada cewek yang minta se nomor. Ya, cuma kalau yang minta nomor itu orang yang mau kasih se job. Event organizer. Event organizer. Betul, betul. Terus sekarang mau larang-larang katong. Itu berarti dia secara tidak langsung membunuh katong punya karir di masa depan. Iya. Padahal dia juga belum tentu nikah deng katong. Nah, iya, betul. Konteksnya pacaran. Konteksnya cuma pacaran, tapi seolah-olah dia sudah mengatur katong punya seluruh kehidupan ini, men. Nah, itu yang bahaya. Berarti pertanyaannya kembali ke, apakah layak atau apakah pantas pasangan itu lo balarang-balarang katong? Seng pantas. Kalau beta sih ada, sesuai konteks ya, iya, kayak misalkan dia, bahkan beta rasa larang itu seng etis, yang ada tuh mengingatkan. Mengingatkan. Mungkin kalau beta, iya, maksudnya kayak macam gini, "Kaka John, sabantar ada jadwal konten apa gini, inga Kaka John nih, jang sampe segitunya, jang sampe ada gestur yang berlebihan, iya, iya, lawan jenis. Seng enak nanti orang lia bagaimana, atau seng enak nanti." Betul, betul. Beta rasa itu lebih bijak. Beta rasa itu lebih bijak. Toh? Betul, betul. Daripada kayak ada beberapa katong teman yang mungkin dia bakat, lalu dia pung pacar bilang kata, "Bahkan kalu bisa, jang lai. Jang lai. Seng usah biking apa-apa lai." Ya, itu kan su bagimana. Itu ko mematikan karakter orang sih, kalo par beta. Iya, betul. Tadi beta sepakat deng abang e. Iya. Mengingatkan. Karena dalam hal-hal itu katong orang tua seng larang. Iya. Katong orang tua juga selalu mengingatkan juga. Iya. Ada hal yang boleh se bikin, ada hal yang seng boleh se bikin. Iya. Itu orang tua yang melahirkan katong, yang kasi hidup katong, kasi basar katong, kasi makan katong. Kasi makan katong, dan sekarang ini se yang kaya cuma datang dengan jaminan, ya katong sama-sama punya kesepakatan, oke, katong dua pacaran, iya, gitu. Tiba-tiba se merenggut beta punya hak untuk beta berkarya itu su terlalu, menurut beta itu campurannya su jauh. Masalahnya, Bang, masalahnya ada katong punya beberapa teman-teman yang akhirnya merelakan dong punya cita-cita, dong pung karir hanya untuk dong pung pacar ini. Hanya untuk memuaskan ego pasangan. Iya. Iya, betul, betul, betul. Dan yang beta, maksudnya yang beta sih sangat seng masalah. Semua orang mungkin deng dia pung cara punya hubungan beda-beda e. Tapi par beta, apabila dong melakukan hal-hal yang kayak begini, bikin konten dan sebagainya macam, baru sampe di tahap yang seng berpenghasilan, mungkin bisa dengan gampang karena dong anggap ini hobi ya. Iya. Ah, sudah, lo ko kas tinggal, nanti beta cari hobi laeng, kayak begitu. Tapi kalau maksudnya kayak katong yang mungkin katong boleh dikatakan katong pung piring nasi sapanggal su ada di sini sudah, kan jadi agak susah to, Eko. Iya, betul. Katong ketemu orang, link terbatas dan sebagainya macam. Itu kan punya pengaruh seng bae untuk katong ke depan. Beta tuh punya kenalan tuh, Bang, to. Iya. Dia itu, ya, punya job bagus lah, iya, begitu. Tapi beta kenalan deng beberapa EO, iya, yang akhirnya mem-blacklist dia. Cuman karena dia punya pasangan. Nah, itu. Iya, ada eko, ada yang kaya macam, "Eh, jang pake dia lai bodo, barang dia pung pasangan tuh biasa biking masalah." Waduh. Akhirnya, dari satu EO ke EO lain itu, iya, saling bagi kas tau. Apalagi Ambon kan kacil. Iya, Ambon kan kacil bagitu. Jadi namanya buruk? Iya. Jadi, dong itu seng bermasalah dengan si artisnya. Artisnya. Ya, kaya begitu. Maksudnya, kalo larang katong tuh ya setidaknya kasi katong solusi lah, to. Maksudnya, ose seng bijak juga, ose abis larang la ose pigi. Katong, beta lia Abang Andre, katong pernah bicara dengan salah satu, bilanglah selebgram, iya, iya, selebgram di Kota Ambon begitu to. Terus katong tanya dia, terus dia curhat, dia bilang begini, "Beta nih to, satu kali endorse tuh biaya segini. Terus beta su hidup dari sini. Kalo seandainya beta dapa pacar yang dia balarang beta, oke, beta iko ko. Tapi yang penting pertama, se musti penuhi beta ini, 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 ini. Ko larang beta kaluar rumah, tapi 1 bulan ko musti siapkan beta uang segini." Uang apa? Dan itu seng matre. Dan itu seng matre. Bagaimana? Ya. Itu realistis. Konsekuensi itu, ya, dari ose larang dia. Ose larang. Ya. Iya. Konsekuensi dari ko melarang orang adalah ko musti memenuhi apa yang dia punya gitu. Dan itu bukan matre. Jang tiba-tiba ko suka balarang-balarang ko punya pasangan untuk jang gini-gini, tapi pas dia minta ini ko bilang kata, "Ih, paleng matre." Ini realistis. Ya. Dan itu kembali par katong, beta baru sadar, Eko, sebenarnya orang tukang balarang itu bukan salah pada pasangan. Tapi dia tuh yang insecure deng dia pung diri. Ya. Betul, itu yang penting. Toh? Iya, iya, iya. Dia takut dia pasangan ketemu deng lawan jenis lalu tiba-tiba jatuh cinta dan apa-apa, lalu macam-macam. Padahal sebenarnya kalau mau tanya, kayaknya ose saja yang insecure. Terlalu overthinking. Kayaknya se yang insecure, se seng percaya diri begitu. Iyalah. Bukan se seng percaya pasangan, tapi se seng percaya diri. Iya, takut kehilangan sekali. Iya, imbasnya ke pasangan itu, se larang dia terus. Iya, betul juga ya. Iya, betul. Betul, ternyata. Iyalah. Setelah diselidiki, bentuk dari orang, oh, pantas Gilang bilang cemburu tuh tanda orang seng percaya diri. Iya, iya. Dan gini juga, Yon. Apa se menilai bahwa samua orang yang katong temui itu, katong suka, iya, katong jatuh cinta, lalu apakah dong su pasti jatuh cinta deng katong? Su percaya diri itu. Apakah ketika katong datang, katong bersalaman atau katong saling peluk, itu bagian dari katong punya apa, saling salam-salam. Iya. Terus katong saling menghargai, misalnya karena katong su kerja sama-sama, iya, katong su merasa dekat. Iya. Ya, dekat kan bukan berarti melekat, men. Iya, betul, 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 betul. Katong tau katong pung batasan di mana. Oh, beta cewek untuk se. Iya. Karena katong bukan orang bodoh atau semurah itu, gitu. Iya, iya. Betul, betul. Bahkan bisa saja dia jadi selingkuh benaran gara-gara se talalu sering larang dia. Larang dia. Sekali. Begitu, begitu. Saking melarang, akhirnya dia bilang, "Sudah, beta kasi batul." Iya, toh? Dan ternyata itu secara psikologi memang begitu, Bang. Iya. Seseorang yang katong kaya macam, katong kurung, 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 pas katong buka, talapas abis gitu. Itu orang tua bilang apa? Se kurung dia waktu dia talapas, dia tarabang dia seng bale lai. Iya. Kadang-kadang yang beta pikir tuh begitu ya. Sejauh, maksudnya beta gabung dengan anak-anak kreatif dan sebagainya macam, memang hal begini tuh adalah PR pengkarya juga ya. Ya, betul. Salah satu PR ini yang beta rasa dan bahkan kayaknya hampir semua pengkarya pernah alami hal-hal kayak begini. Betul, banyak. Beta pernah. Beta juga pernah alami itu. Tapi sejauh ini sih ya, pasangan-pasangan yang pernah deng beta tuh dong sangat support, sangat support, iya, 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 sangat support dan mendukung begitu. Cuman ada yang beta kasihan tuh, Bang, beta punya beberapa teman ini yang akhirnya, Eko, menguburkan dong pung impian. Duh, itu sakit sekali tuh. Dong akhirnya seng lagi melakukan apa yang dong suka. Iya. Dan itu terlalu sayang. Terlalu sayang. Terlalu sayang. Sayang ke ose bakat yang ose bunuh, bukan sayang ke pasangan, e. Iya, iya, iya. Itu sebenarnya jadi beta bilang kayak misalnya dia bilang, "Beta stop karena beta sayang pasangan," seng. Iya. Itu bukan bentuk ose sayang pasangan. Itu sebenarnya katong yang sayang karena ose kasi tinggal ose punya bakat. Iya, iya, iya. Betul. Deng bagaimana ose bisa sayang orang laeng kalo ose belum bisa tuntas deng sayang diri sandiri? Iya. Se sayang orang laeng, bisa-bisanya sayang orang laeng yang sebenarnya seng sayang ose dengan cara dia kubur se pung impian. Iya. Itu sayang yang model bagaimana, beta seng bisa mengerti proses sayang itu. Karena beta yakin dalam berpasangan, kalo katong sayang tuh katong senang orang yang katong sayang maju. Iya. Bahagia, lia dia berkembang, support dia ya. Kalo dia ada di situ di panggung, jang ose cemburu, ose pi kasi support di situ. Gitu. Itu yang paling penting. Deng sebenarnya tuh Tuhan tuh sebenarnya marah, Bang. Iya. Karena kalo katong di Kristen to, Eko to, di Alkitab itu ada Injil yang berbicara soal talenta. Ada orang yang dikasih satu talenta, ada orang yang dikasih dua talenta, ada orang yang dikasih tiga talenta. Nah, orang-orang yang dikasih talenta ini Tuhan, ketika dikasih, orang yang dua talenta nih, dia akhirnya menambahkan dia punya talenta jadi dua, terus terlabakan. Terlabakan. Yang tiga nih dia tambah jadi ampa, lima. Orang yang dapat satu talenta nih, karena dia pikir bahwa nanti dia punya tuan datang tagih lagi, dia tuh kubur. Dia simpan. Dan akhirnya pada waktu terakhir si tuannya datang untuk menagih, tuannya, yang tiga ini su jadi ampat, dikasih apresiasi, yang dua dikasih apresiasi. Orang ini ditanya, "Kenapa se seng labakan?" "Seng, beta takut karena tuan marah, jadi beta simpan." Astaga. Di situ tuan paling marah, tuan bilang kata, "Beta bukan su kasi se talenta untuk se kuburkan, tapi se musti kembangkan bagitu. Labakan akang menjadi dua, tiga, ampa, lima gitu." Akhirnya orang itu dijerumuskan. Itu dosa, men. Dosa. Sekarang katong punya bakat yang harusnya Tuhan kasih untuk katong bisa menjadi berkat untuk orang lain, lalu tiba-tiba katong kubur akang, itu dosa basar. Dosa basar. Mending kasih di orang lain. Mending kasih di orang lain, betul. Apalagi se kubur karena alasan orang lain. Alasan cuman pacaran. Iya. Pacaran. Iya, betul, betul. Hal yang belum pasti. Belum pasti. Belum pasti. Bahkan beta kaya rasa begini, bagaimana katong bisa, maksudnya bisa, kan katong berpenghasilan dari barang ini sebenarnya seng banyak. Iya. Iya. Nah, kepuasannya adalah katong bisa mengeksekusi ide dan konsep di katong kapala. Lalu yang beta rasa adalah, kan katong, kalo katong rejeki seng banyak, katong tuh harus banyak-banyak bersyukur. Iya, betul. Nah, cara banyak bersyukur adalah dengan memanfaatkan ose punya ide, ose pung skill, ose talenta yang Tuhan kasih. Bersyukur itu adalah dengan cara biking akang. Iya, iya, betul. Itu cara yang paling baik bersyukur. Iya. Dan menghasilkan karya. Iyalah. Karena katong jadi orang harus berbuah, ya. Iya, iya. Gitu. Apalagi katong pernah, katong tiga bang tuh, katong kan pernah dudu dan katong pernah bahas ini. Soal Eko pung ketakutan kalo seandainya satu waktu ko seng bisa lagi berkarya. Iya, iya, iya. Ko cuman duduk dan membahas hal-hal yang bersifat administrasi. Terus ko ketakutan kalo ko rasa kaya macam, "Aduh, bagimana nih? Beta takut beta seng bisa buat puisi lagi, beta takut beta seng bisa." Iya, men. Beta rasa itu di titik di mana beta seng berguna lagi dalam hidup ini. Bahkan membayangkannya seram, takut. Membayangkannya su takut. Karena saking katong memang sudah menyatu dengan katong punya kecintaan ini. Tapi katong bicara profesi, ya, katong profesi, Eko, gitu. Itu cara Tuhan, Tuhan yang membelokkan. Tapi ini sesama manusia yang mematahkan. Ose berarti lebih dengar ose pacar daripada. Iya. Itu artinya berarti katong su jadikan katong pasangan tu berhala gitu. Iya, betul, betul. Itu yang paling bagus tu. Katong menjadikan katong pasangan berhala. Karena katong lebih menyembah dia. Menyembah dia daripada, dia bilang apa, iya, katong dengar. Katong lebih berkorban par dia. Padahal katong musti berkorban par Tuhan. Iya, kenapa ko lebih berkorban par dia? Ya, memang parampuang itu kelemahan di talinga lai, tapi seng usah kaya begitu. Iya, iya, iya. Bukan perempuan saja, kadang laki-laki juga. Laki-laki juga. Kadang beta senang tuh kalo yang diingatkan bersifat kaya begini, "Inga e, ngonten, inga e, biking ini, tapi jang lupa jam sholat." Maksudnya itu masih enak tuh. Itu positif. Beta paling senang. Iya, toh? Atau jang lupa, iya, biar se sibuk-sibuknya inga makan. Inga makan. Iya. Jaga kesehatan. Marah kalo seng makan. Iya. Jam-jam doa itu jangan lupa. Iya. Aduh, malas sekali. Baru yang kasi inga ose tuh, dia seng pernah makan, dia seng pernah sembahyang. Men, beta rasa itu beta. Beta rasa itu beta. Tapi setidaknya kalo macam katong memang seng biking adil, katong tetap menyerang ke orang lain untuk biking hal itu, gitu. Apabila katong seng biking, bukan berarti katong seng boleh ingatkan orang untuk berbuat baik. Iya. Ya. Yang salahnya adalah ko seng biking, ko ngajak orang supaya biking. Iya. Berarti biking sesuai yang katong biking, begitu. Nah, itu seng boleh. Iya, kalo se su pamalas ibadah nih, su pamalas makang, jang biking orang lain pamalas, biking orang lain pamalas makang, pamalas ibadah. Atau su seng ibadah lai, kata orang ibadah. Iya, itu yang paling pamalas sembahyang, padahal sandiri ada pamalas. Iya, itu. Maksudnya, apa yang katong lakukan tuh, katong tau dosa, gitu toh. Setidaknya kalo ko seng mo tambah dosa, ko jang ajak dia untuk berbuat dosa yang sama. Iya. Sepakat sih, men. Itu yang paling penting sih sebenarnya. Dan beta tau profesi kaya katong ini belum dianggap sebagai satu profesi. Profesi. Belum dianggap profesi, iya, iya. Bahkan dianggap profesi saja balom. Katong belum sampe di tahap di situ. Tapi percayalah, maksudnya kalo katong berproses, katong tau apa yang bisa katong bisa dan katong bisa lengkapi apa yang katong seng bisa, beta yakin barang ini tuh bisa jadi alternatif profesi selain harus PNS, karja kantoran dan sebagai macam. Dan apabila itu, kalo Tuhan bilang kata Eko harus jadi pendeta, John harus jadi PNS, Andre harus jadi bagini, sebab itu karena Tuhan. Yang kembali lai, yang disesalkan cuma gara-gara pacar. Pacar, woi. Pake otak. Katong seng bisa biking apa-apa. Itulah, Eko. Memang ketika katong mencintai seseorang, jangan sampe jadi goblok. Iya. Jangan jadi bodoh. Iya, iya. Memang cinta itu buta. Betul. Tapi itu karena se pake mata, tapi kalau se pake hati nurani, se pasti bisa melihat bahwa se pacar itu bukan pasangan yang baik. Iya. Seperti kata-kata yang ko pernah sampaikan tuh, Eko, hidup tuh cuma sekali. Jangan bodoh dua kali. Dua kali. Apalagi tiga kali. Apalagi tiga kali. Empat kali. Masalahnya ada yang bodoh sampe 10 kali itu. Itu beta tamang. Itu bukan bodoh, itu memang pambodo. Pambodo, pambodo. Iya, dan beta rasa tuh pasangan tuh harus tahu dia punya wilayah. Iya, batasan dia tuh ada. Iya, batasan dia tuh apa, itu menjadi penting apabila kamong memang betul sayang deng kamong pasangan. Kamong harus tahu apa yang bisa beta larang, apa yang bisa beta seng larang. Lalu, apa yang bisa beta parcaya, apa yang bisa beta serahkan ka dia. Karena begini, hubungan kalu biar katong mo pegang model bagaimana, kalu mo pigi, pigi. Iya, betul, betul, betul. Orang kalo su mo pigi, biar se tahan deng tali kayu cengkel, seng bisa. Seng bisa. Tapi itu menarik apa? Beta mau ngulik lagi soal itu. Soal batasan, iya, soal privasi gitu. Iya, iya. Maksudnya, bagaimana katong membatasi ketika katong jalin hubungan dengan katong pasangan, katong membatasi, katong melakukan kesepakatan, iya, bahwa, oke, contoh yang simpel. Iya. HP se deng se punya. Iya. Se seng boleh buka beta HP, karena beta rasa ini katong punya ranah privasi, iya, masing-masing gitu. Tapi bagaimana cara mengeksekusi batasan-batasan itu? Iya, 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 betul, betul. Kalau beta tuh, beta selalu begini, ini bukan dari kos mana-mana, tapi ini beta hasil pikiran sendiri. Percaya itu tanpa tapi. Percaya tanpa tapi. Iya. Kalau pake tapi, berarti itu bukan percaya. Oh, oke. Itu kayak cinta tapi pake karena. Iya, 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 iya. Cinta, ya cinta saja. Cinta saja. Nah, begitu. Jadi kalau mencintai dan percaya itu seng butuh alasan. Seng butuh tapi. Karena kalau macam kayak begini, beta bilang, beta jadi se pasangan jang. Oke, se boleh karja. Tapi inga e, nanti kalau beta karja jang se larang e. Nah, jadi itu su bukan atas kesadaran masing-masing, tapi ancaman, kaya dia rasa dia lakukan itu seng ikhlas, seng tulus. Oke, oke. Kaya beta tunggu saat ose lemah la beta serang se lai. Iya. Kan seng boleh bagitu. Proses mengingatkan seng bisa kayak begitu. Iya. Benar-benar. Sekarang beta rasa proses mengingatkan yang tulus tuh paling susah ya. Iya. Mengingatkan betul-betul murni bahwa, iya, beta sayang se dan beta ingin ingatkan se. Iya. Tapi jatuhnya kayak tadi, mengancam, terus kayak semacam taruh jebakan begitu. Iya. Kalau se salah nanti beta hantam se kayak gini. Nanti kalau se putus, beta hantam se kayak gitu. Iya, iya, iya. Sebenarnya katong pacaran untuk apa? Iya. Mempersiapkan perpisahan. Baku balas. Untuk saling menghantam setelah putus kayak gitu. Hal-hal kayak begitu. Se selingkuh, beta jua bisa. Beta jua bisa. Men, beta rasa, oke. Beta rasa kalimat itu dalam. Iya. Makanya, ko pada saat, kalau tamang-tamang penasaran deng pembicaraan ini, nanti nonton di Eko punya Tukar Carita edisi Rian Majapahit. Beta pernah ngobrol deng dia, lalu dia bilang, "Seng, mungkin dia selingkuh karena beta bagini. Mungkin beta, dia," seng, selingkuh tuh seng butuh alasan. Iya. Selingkuh itu bukan karena, selingkuh itu karena dia pengen. Dia pengen. Betul, bukan karena dia tahu. Iya. Dan dia punya niat emang selingkuh. Selingkuh. Iya, dengan betul, betul. Secara sadar, ya. Iya, dia secara sadar. Dia sudah menimang bahwa, oh, sudah dengan kesadaran bahwa dia tahu se akan terluka, tapi dia tetap selingkuh. Iya, dia su tahu, dia su pikir. Bahkan kemungkinan terburuk pun dia su tahu. Iya, iya, betul. Jadi dia su siap. Iya. Jadi selingkuh tuh seng butuh alasan. Iya. Kalau orang tanya selingkuh karena apa? Ya karena pengen. Iya, betul. Sebagai orang yang pernah selingkuh juga, beta menyetujui hal ini. Iya. Karena kalau katong mau selingkuh ya, bukan karena katong pasangan seng bae, katong pasangan kalau pengen saja. Pengen sa. Pengen sa. Pengen sa. Kalau dia sampe menemukan alasan, berarti dia lagi cari kambing hitam. Beta yakin itu. Betul, betul, betul. Kalau macam kaya su tahap baku malawang, tukar argumen, lalu beta tanya ose kata, "Ose kanapa selingkuh?" "Seng, barang ose tukang mara-mara beta." Iya. Berarti se lagi cari kambing hitam di proses itu. Dia akan cari se pung samua kesalahan yang pernah se bikin bahkan di masa lalu. Iya. Lalu dia jadikan itu sebagai alasan dia mau selingkuh. Iya. Padahal sebenarnya seng. Seng. Itu sebenarnya dia mempersiapkan dia punya teks saja, iya, narasi saja untuk baku hantam deng se gitu. Supaya terkesan dia seng salah gitu. Iya. Seng salah. Karena kan pada dasarnya ketika orang berdebat, Bang, iya, dong seng mau dia yang disalahkan, selesai dalam keadaan dia dalam posisi salah. Dia kalah gitu, dia seng mau kalah gitu. Kaya begitupun itu jadi daya ukur katong mengukur katong pasangan. Misalkan ada beta pung hubungan yang sementara jalani su 5 sampe 6 tahun, beta pacaran tuh yang pas-pas saja, dalam arti beta pacar seng cantik banget, seng pintar banget, seng open minded banget, yang serba banget tuh seng. Tapi beta tahu, pada dialah sesungguhnya beta seng perlu pake topeng. Beta seng harus terlihat bijak, beta seng harus pintar, beta seng harus mengeluarkan beta pung isi ilmu pengetahuan. Abang jadi lebih apa adanya. Ya, seng usah pencitraan, lebih jadi diri sendiri. Iya. Iya. Itu garis miring sebenarnya beta tau beta tampa pulang. Wah, beta rasa. Ini katong kembali ke topik rumah. Rumah. Iya, jadi katong seng harus insecure deng wilayah luar. Iya, beta rasa, menjadi pasangan, ketika katong memiliki pasangan itu, katong menjadi diri sendiri, Bang. Iya, itu yang paling penting. Dan beta rasa ketika katong, kalo macam beta saja pasangan su mencintai beta apa adanya, terus kanapa beta musti merasa insecure, takut dia direbut orang lain? Iya. Dan untuk apa beta harus kaya musti cari yang lain gitu? Karena beta su menemukan yang, ya, beta bisa menjadi diri sendiri. Iya. Di zaman yang sekarang tuh seng samua pasangan bisa menerima katong apa adanya. Iya. Bahkan dalam katong punya, apa, pertemuan pertama, pandangan pertama sa, katong tuh langsung menjadi orang lain. Karena katong, aduh, dia mungkin seng akan suka deng beta yang kaya gini. Iya. Betul. Hanya beta rasa itu kembali ke diri sendiri juga. Saat ketemu orang baru pun jangan langsung menjadi orang lain. Iya, tetap jadi diri sendiri. Iya. Supaya ketika dia suka katong, dia suka deng katong apa adanya, iya, gitu. Bahkan ko, katong pun harus siap apabila kemungkinan buruk terjadi. Iya, betul. Maksudnya, beta selalu bilang, beta tuh seng pernah parcaya beta pung pasangan 100%. Beta sisakan 20%, kaya beta seng akan cinta ose 100%, beta sisakan 20% untuk cintai beta pung diri sandiri. Iya, betul. Karena begitu 80% itu hilang, kalo beta seng ada modal 20%, bunuh diri. Itu bunuh diri. Betul, betul, betul. Itu bisa mati. Karena beta yakin, mental health, man. Beta yakin katong tiga pernah di posisi menyerahkan 100% katong pung cinta. Dan ketika katong patah, itu katong seng ada kendali diri. Iya. Beta seng mau bagitu. Pokoknya boleh patah dua, berapa? Sampe berulang kali. Iya, berulang kali. Boleh kehilangan orang lain, tapi jangan kehilangan diri sendiri. Iya. Itu yang paling penting. Ah, itu. Dalam arti, katong kasi nyambung akang, kanapa katong bahas sampe di masalah katong diri, pasangan pung diri adalah kembali ka, ose mo pegang katong bagemanapun, kalo katong pengen selingkuh, ya jadi selingkuh. Pun sebaliknya, ose mo kasi bebas katong bagemanapun, kalo dasarnya katong komitmen, ya tetap komitmen, bagitu. Iya, iya sih, beta rasa memang ini kembali ke permasalahan awal bahwa ketika ko sudah punya pasangan, ko seng perlu mengekang dia. Iya. Ko seng perlu insecure deng ko pung diri sendiri. Karena ketika kamu sudah saling mencintai, ya sudah. Yang kamu harus lakukan adalah kamu saling support. Saling support. Dia support ko, ko support dia. Kan. Dan saya juga harus bisa menjadi pendengar yang baik dalam hubungan. Karena kunci mendengar dan saling, apa, jadi tempat cerita itu yang jadi alasan banyak orang pigi. Iya. Karena dia seng merasa dia pasangan itu sudah jadi dia punya tempat cerita lagi. Iya. Dia pasangan itu sudah sibuk, dia pasangan itu seng mau dengar dia pung carita-carita yang dolo misalnya, yang terdengar biasa-biasa, yang kadang ya membosankan juga, tapi mau bagaimana kalau katong memang sudah punya komitmen, ya katong harus dengar dia pung cerita apapun. Ah, Eko, John, pasti pernah alami kalimat ini. "Ose seng kaya dolo-dolo lai." Itu. Toh? Pasti toh? Pasti. Pasti, beta pernah alami, beta pernah alami. Beta juga pernah. Tapi kalau sadar, memang manusia itu akan dinamis, iya, dia akan berkembang. Dia akan berubah. Bahkan orang yang bilang pun su seng kaya dolo-dolo lai. Betul, betul, betul. Jadi yang ada tuh katong komitmen saja. Iya, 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 itu paling penting. Aduh. Adaptasi dalam hubungan. Iya. Maksudnya, secara fisik juga katong akan berubah. Iya. Katong 3 tahun lalu deng 3 tahun yang sekarang ini katong seng sama. Seng sama. Ose yang dolo misalnya, ya, misalnya kesibukan ose itu masih 50%. Iya. Jadi masih punya banyak waktu untuk bisa jalan sama dia, bercerita sama dia. Sekarang se punya pekerjaan su sibuk. Dan ose juga punya tanggung jawab. Nah, se jalan sama dia dan dia menuntut ose harus ini dan se seng bisa jawab itu lagi karena se sudah di next level. Iya, su berkembang. Dan ketika tahap itu muncul, dia sendiri tidak siap untuk menghadapi ose yang sekarang. Iya, betul. Dan saat itulah proses penerimaan itu seng ada, men. Dia merasa ose su bukang yang dolo lai. Iya. Itu yang sulit. Se seng sama dolo. Se seng sama dolo lai. Padahal harusnya dia bisa menerima apapun kondisinya dan cari solusi sama-sama. Betul sekali. Itu. Mau bentuknya, mau berubah bagaimanapun. Ya, bagaimana ya? Kalau beta rasa tuh memang komitmen, apa, rajin, kalau beta, agar biar ini juga kiat trik untuk katong diri terhadap pasangan. Biar katong seng insecure, biar katong seng jatuhnya posesif, katong itu hukumnya wajib untuk menaikkan level diri sandiri. Itu penting. Dan katong seng bisa serahkan itu untuk pasangan untuk kas turun dia pung level. Iya, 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 iya. Seng bisa. Katong harus kas naik level. Katong harus kas naik level. Karena kalau katong malah katong pung pasangan sudah next level dan katong tetap di sini, ini akan menjadi insecure. Iya. Dan akhirnya sifat insecure itu lalu mulai cemburu. Cari alasan bodo-bodo. Cari alasan, cari alasan supaya mulai katong pung pasangan gini, supaya cuma menutupi katong punya keegoisan saja. Lalu bilang, "Ose seng kaya yang dolo-dolo lai." Memang beta su bukang yang dolo-dolo lai. Betul. Masa beta tinggal seng maju-maju, begitu tarus. Jadi stop menjawab, stop menanyakan orang, "Ose su seng kaya dolo-dolo lai," lalu jang jawab akang deng, "Seng, beta masih sama." Seng, katong sama su berubah. Katong sama sekali. Iya. Dan ini terakhir, terakhir sa, terakhir sebelum katong menutup katong punya percakapan yang seru sekali hari ini. Yes. Abang, kata-kata untuk Kalo tentang passion, tentang pasangan, jang pernah ose kubur ose pung mimpi, karna mimpi akan bangkit di ose masa tua dalam penyesalan. Lebe manyasal karna su pernah biking daripada manyasal karna seng pernah biking sama skali, cuma gara-gara pasangan yang belum tentu ose jodoh. Sakit, man. Beta rasa ose sebelum jadi abu, ose musti jadi api. Ya. Artinya adalah, apapun yang pele se, apalagi se pung pasangan, untuk se pung mimpi, buang, lapas. Lebe bae se lapas se pasangan daripada se lapas se punya masa depan. Itu aja. Oke, dan dari dua pendapat yang luar biasa ini, beta akan tutup deng se pung kata-kata, men. Hidup cuma sekali. Jangan bodo dua kali. Sekian dari katong Tukar Carita Kota. Beta John Larot Mase. Beta Eko Saputra Poceratu. Beta Andre Pakabun. Dan sampai ketemu. Baik, amato.